สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมดมัมว้าวนะคะกลับมาเจอพี่มดในคลิปนี้ทักทายจากเมืองซานแอนโตนิโอเท็กซัสนะคะเราอยู่ที่ River Walk ค่ะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ป๊อปปูล่าที่สุดถ้าเกิดใครมาเมืองซานแอนโตนิโอเนี่ยนะคะจะต้องแวะมาตรงนี้นะนี่เดี๋ยวพี่มดจะแถวนี้ก็จะมีบาร์แล้วก็มีร้านอาหารนะคะเยอะแยะมากเลยเมื่อคืนพี่มดเก็บรูปมาให้ดูแล้วคราวนี้มาดูบรรยากาศตอนสายๆบ้างนะจ๊ะวันนี้อากาศเย็นเหมือนกันค่ะทุกคนอากาศ50 องศาฟาเรนไฮต์นะคะตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นพรามแอเรียเลยล่ะค่ะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเดินถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็เป็นเหมือนมันเป็นใจกลางอะตรง River Walk อะน่าจะเป็นจุดที่บีซี่ที่สุดแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารชื่อดังเดี๋ยวตามพ่อกับลูกขึ้นไปข้ามไปฝั่งนู้นตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่เขาตรงนี้เขาจะมีชื่อเป็น Tex-Mex นะคะ Tex-Mex ก็คือTexas and Mexican รวมกันจ้ะเรากำลังจะเดินขึ้นไปหาไอ้โบ๊ททัวร์ค่ะตามพ่อกับรูปไปเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่มดก็เดินมาถึงจุดที่ซื้อตั๋วนะคะเป็นโบ๊ททัวร์ก็จะวิ่งรอบแม่น้ำ River Walk เลยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่าตั๋วคนละ13 เหรียญ50ต่อคนนะคะเด็กก็เสียราคาเดียวกันจ้าอินทานจะเข้าเรือแล้วCompleted in 1941. Right now we are on the oldest part of the Riverwalk, 78 years old, and right now we are on a natural section. Some areas are man-made. I'll point those out when we get there. On my right is a waterfall. A lot of animal life still call the Riverwalk home. We have tilapia, turtles, frogs, and duck. We try to keep them healthy. We try to prevent the water from becoming stagnant. That's what the waterfall is for. Top floor of the museum is dedicated to the Alamo with artifacts, recreations, and artwork. And directly in front of it was completed in the 1800s. People were shorter back then. And on my right is Marriage Island. I saw a wedding here last night. We see weddings here every night. Marriage Island is heart-shaped. If you look to my right, Marriage Island is made from the roots of a giant cypress tree. It's actually kidney-shaped, but we see weddings here. And we're going over the old crossing. Right now the water is 2 feet deep. Back when they were herding cattle across the state, this was the center of downtown. It's the low point of the river. And in front of the boat is a granite dome. In front of the boat is the Bexar County Courthouse. Completed in the 1890s, the courthouse is still in use today. And on my left is a better view of the 8-side high-rise. Now on my left is a Gothic building. And part of that style does include gargoyles. Now if we look above the top row of windows, on the corner, we see stone dragons that stick out. Again, very top and on the corner. And if we look above the bottom row of windows, we also find on my right is the old marina. On my right is where we park the boats. Behind the boat is Tower Light. Behind the boat is a better view of the 8-side high-rise.
I'm going to my horn. Behind the boat is a 9-foot drop-off. Behind the boat is floodgate 5. Now, during times of heavy rain, they lower the floodgate. Once we lower the floodgate, all the rainwater rushes out of downtown. And that's what the Riverwalk does. The Riverwalk was designed to protect the city from flooding. So when you think about the history of our rivers, the nachos, the mariachi, Venice, Cologne, Germany, Seoul, South Korea, you see them around the world. Now, right now, we are a North Mexican sniper perched himself during the Battle of Bear. The Battle of Bear took place before the Battle of the Alamo, but Texas won that one. This tree is at least 100 feet tall. On my left might be the tallest tree on the river. And in front of the boat is Floodgate 3. Floodgate 3, over 100 feet long. It's the longest bar in Texas. And it was a speakeasy during Prohibition. If you go inside the Esquire today, you find that 1930s style cabin needle place. And on my right was the old fish market. You might notice that his tongue is sticking out. We have live events. Now coming up, on my left was St. Mary's Boys School. It became St. Mary's University. On my left is now the Omni Hotel. But again, at one time, this was the first college in the city. It was make saddles here on my right. Today they now make tacos. 100 years ago, this was the largest employer in the and we're going under Navarro Street. Flat, what looks as if it could be a freestanding wall, that is the corner of the Knicks Hospital. Completed in the year 1930. On my left was the birthplace. Been going on for over 40 years. The day after Thanksgiving, we turn on the light. In front of us is the Hyatt Regency. The Hyatt is across the street from the Alamo. This is as close as we get. The Alamo is not on the river. Of the Alamo, really a fashion icon. And this bridge did survive the flood of 1921. During the tour, you might notice not much predates 21 down tall. It is taller than the Seattle Space Needle. It is second to the Stratosphere in Las Vegas. It's the second tallest observation tower in America. Many of the boats have the number 300 printed on the side. Last year was the tricentennial. Last year was the 300th birthday of the city. Flip the boat around here at the River Center Mall. River Center Mall. River Center shopping area. They're very occupied with the monorail once stood. San Antonio, just like Seattle, Washington, we had a monorail during the World's Fair. Our craft. Now the river's important. And when you look at a map of Texas, little Germantowns are peppered throughout this region. Cities like Greene, Fredericksburg, New Braunfels. If you guys get ever a chance, absolutely. If you guys get a chance, go to. โอเคทัวร์มันเริ่มตั้งแต่เช้าแล้วนะคะแต่ว่าร้านอาหารรีสอร์ทต่างๆเนี่ยเพิ่งจะเปิดเองค่ะเพิ่งจะเปิดเมื่อตอนเที่ยงพี่มดมาเช้ามันบรรยากาศมันก็จะคึกครื้นมากขึ้นคืนเครงทุกคนคะตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นล็อกนะแบบว่าเจ๋งมากเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นล็อกเหมือนที่ปารีสเลยแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ซานแอนโทนิโอเท็กซัสนะคะเจ๋งอะยาวไปตรงนู้นเลยอะ